soy Ana y hoy voy a entrevistar a una de mis mejores amigas. Hola. Hola. Ella es una de mis mejores amigas del colegio. Bueno, amiga, te voy a hacer una entrevista para YouTube. Bueno, ¿nos decís tu nombre, por favor? Mía Domínguez. Bueno, ¿cuántos años tenés? Tengo 11 años. ¿Tus colores favoritos? Púrpura y violeta. Bueno, ¿tus amigas? Yara Junco, Sirena, Ori, Martina, Brisa y otras chicas. Bueno, ¿tus animales favoritos? Perro, gato, caballo. Bueno, ¿tu materia favorita de la escuela? Tengo muchas materias, pero voy a elegir una que es inglés. Bueno, ¿tus canciones favoritas? Fifth Harmony y Carlos Bauté. ¿Tus comidas favoritas? Milanesa y pizza. Mira, ¿tus programas favoritos? Bueno, tengo muchos programas, pero solamente voy a elegir uno que es mi favorito, Pijama Party. Bueno, a mí también me gusta Pijama Party. ¿Tus actividades favoritas? Baile y grabar videos para YouTube. ¿Tus canciones favoritas? Bueno, mira, muchas gracias por hacer este video conmigo y por la entrevista. Bueno, gracias chicos, eso fue todo. Espero que les guste y den un like. Chao.